Diyos marahinal daw po sa indo gabos. Ngunyan iyon ikakaglimang Domingo nin taon. Ang tema, pag-ako asin pagsayuma. Ang mas pong ini ino-offered kan mga minasunod, Thanksgiving in special intentions of Baile, Mateas, and Engero families offered by Bebot and Matias family. Thanksgiving Mass for all the blessings received offered by Binyang Bunyag. Thanksgiving and petitions of Lorraine Ivana Clarete. Thanksgiving and petition of Lorraine Ivanen and Robert Eifert Jr. Thanksgiving and petition of Lawrence Evan Rubio. Thanksgiving Mass offered by Melba Grijalbo and family. Thanksgiving for all the blessings received offered by Baby Dicena and family. Thanksgiving Mass offered by Arcilia family. Thanksgiving Mass for all the blessings received offered by Celi Delgado and family. Special intentions for safe travel and of Meli Matias family. For safe and good health of Gerald Theodore Rodriguez and Veli Maria Rodriguez, Maria Faye Donna, and Jerome Rodriguez. For complete healing and good health of Carmen Bunyag offered by Binang. For divine guidance and good health of Arnaldo II, Arnold Kirby, and Cindy Bunyag offered by Binyang. Petition Mass for safety, good health, and financial blessings for Mary Jane, Mylene, Joseph, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Roderick, Judy, Louis, Marie, Myra, Christian, Angelo, offered by Dicena and Liantero family. For the eternal repose of the following, for the souls of Father Luhan Harsha, eternal repose for all the souls of dead members of CRC and LLFCC, especially Lorenzo, Maria Paz, Corazon, Celeste, Purita, Salve, Fe, and for all the souls in purgatory. Also for the soul of Arnaldo for his death anniversary on July 18, 2024. Eternal repose for the souls of baby Juan and baby Pedro, offered by Malub Bendicio. For the souls, all souls in purgatory, offered by Melba Grijalbo and family. For the souls of Marcelo, Severino, Antonio, Cesar, and Salvador, and for all the souls in purgatory, offered by Dorothy Monte and family. Also for the souls of Aaron, Socorro, Saturnina, Pablita, Antonio, Efefania, and Maria Clara. And for all the four souls in purgatory, offered by Alcora and Liantero family. Eternal repose for the soul of Rodolfo Verano, offered by Mila Robio. For all the poor souls in purgatory, offered by Celi Delgado and family. Kita gabos tinauanin misyon, ihiras ang katotohan, manunungod ki Kristo. Ang misyon na ini dapat na utubon niya to bilang mga binunyagan na Kristiyano. Bakong pagsayuma kundi tudok sa buot na pag-ako, kan misyon na iyo ang ipinapahayag kan liturhiya na sa tong siniselebrar. Ngunyan po, ang satuya pong celebrante, iyo si Reverend Father Mark Anthony Beria, formator of Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan sa tuyang misa.
kaugmahan na laing makakahanap kami sa imo pinapuli. Bunganin pagkirikon ni mga magturugang sa imong karon pagtubod na. Punan niyaton sa tuyan selebrasyon, sa ngaran ka nama, kanakiasin ka ni Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Mayarak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kahurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurangan aking bukong Jesu Kristo, kahurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nang papara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nang papara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Naging kasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasanaan orong kahalangka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen.
mamibi kita. O Diyos na nagpapahiling kan liwanag din sa imong katotohanan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon asin itong mga angay digdi sunodon. Huli ki Yesu Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, matukaw po. Sa enot na babasahon, ipinapahayag ang manunungod ki Propeta Amos, na tinaawanin doon na siya inapod kan Diyos, asin yaon ang sa iyang tudok na buot na kasimbagan sa pangapudan na ini. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Si Amaseyas, padi sa Betel, nagsabi ki Amos, "Parahula, lakaw, magdulag ka pasiring sa daga nin Huda. Magkakan ka duman ka maghula. Sa Betel, dai ka na maghula. Huli ta santuaryo ini kan hade, asin harong kan kahadean." Nagsimbag si Amos, ki Amaseyas, "Bako akong propeta, bako man akong aki nin propeta, kundi bakero ako, asin para ataman nin sikomoro. Kinuha ako kan kagurangnan, sa hudyan kan kawan, asin sinabihan ako kan kagurangnan, lakaw, magprofesya ka sa banwaan kan Israel." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, pahilingan sa mo an sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo an sa imong pagligtas. Kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang sa imong pagligtas. Dadangugon ko kung ano ang isasabi kan Diyos. Tamataram ang kagurangnan nin katutinungan sa iyang banwaan, sa mga maimbod sa iya. Totoo, harani sa may pagkatakot sa iya, ang tabang niyang kaligtasan. Tanganing mag-erok ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang sa imong pagligtas. An karahayan buot, asin katotohanan, nagsabatan. An kasuripotan, asin katuninungan, nagkugusan. An katotohanan, nagsupang sa daga. An kasuripotan, nagdungaw hali sa langit. Kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang sa imong pagligtas. Taan kagurangnan man magwawaras nin karahayan, asin ang daga niya to magbubunga. An kasuripotan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niyang dalan ang sa iyang mga inagihan. Kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang sa imong pagligtas. Ipinapaabot sa tuya ni San Pablo na bilang mga Kristiyano, kita inaapodan na mabuhay na may pagsakit sa Ebanghelyo. Kaipuhan na padagos kitang magpasalamat sa Diyos na sa tong paratukdo. Hinanyugon po niya ito ang kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag umawon ang Diyos, Ama, kagurangnan si Hesu Kristo, siya iyo ang nagbindisyon sa to, kang gabos na espiritual na bindisyon sa mga langit nun, ki Kristo. Pinili niya kita sa iya bago tugdason ang kinaban, na maging banal asin mayong digta sa atubangan niya. Sa pagkamuot, itinakda niya kita kang enot pa, para sa kamugtakan ning aki huli kay Hesu Kristo para sa iya, susog sa pagmarhay kang sa iyang buot, para sa kaumawan kang kamurawayan kang sa iyang grasya, na iwinaras sa to sa iyang
na sa iyang namumutan. Sa iya, igwa kita kang kagtubos, huli kan sa iyang dugo. Ang kapatawadan kang mga kalapasan, susog sa kayamanan kang sa iyang grasya, na pinagsagana niya sa to, sa bilog na kadunungan, asin katagdungan. Ipinaisi sa to, ang misteryo kang sa iyang buot, susog sa iyang pagmarhay, na itinangro niya sa iya, para sa palakaw kang kapanoan kang mga panahon, na bilugon ang gabos kay Kristo na pamayo. Ang mga nasa langit, asin mga nasa daga, sa iya, nagkapalad man kita na mapili, kita na itinakda kang enot pa, susog sa plano, kang nagpapahaman kang gabos susog sa hatol kang sa iyang buot. Tanganing mapakaumawan kita kang sa iyang kamurawayan, kitang enot na nagkaigwang paglaom kay Kristo. Sa iya, kamuman, pakadangog kang tataramon ning katotoohan, na iyo ang ebanghelyo kang sa indong kaligtasan, asin pagtubod diyan. Tinandaan kamo kang banal na espiritu, kang panuga, na iyo ang aras kang satong pamana, para sa katubusan kang banwaan na pinaggalang, para masadiri, para sa kaumawan kang sa iyang kamurawayan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inapod niya sa iya ang 12 asin pinuunan na suguon duwa-duwa. Tinaraawan ning kapangyarihan sa mga maating espiritu. Tinugo na day magdarani ano sa dalan kundi sugod sana. Ni tinapay, ni supot, ni kwarta sa saindang hagkos. Alagad, nakasandalyas asin day magsulot nindo ang bado. Sabi sa iman kamo magsakat nin harong, duman kamo magdagos sagkod na magluwas hali duman. Kung sa sarong lugar day kamo akuon asin day kamo dangugon, maghali kamo duman asin pagpaga analpog sa saindong mga biti sa pagpatutuo laban sa inda. Pagluwas nagharubay sinda na magbarakli. Dakol na demonyo ang pinaralayas ninda, rinalahida nin lana ang dakol na may helang asin binurulong. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo Kristo, matukaw po. Igwa po nin sarong padi na bago siyang ordinahan, alagad yaon iton sa iyang kaisipan na very idealistic, na sa kamautan niya, pig-aarang niya na siya mailag sa harayong lugar sa pagbalangibog kan marhay na bareta.
napangyarian sa iyang minamawot na mailaag siya sa harayo, asin duman mag-erok nga magdarakan marahay na bareta. Alagad sa sayang pagduman, mayo siyang ibang daradara, kundi ito sanang mga kaipuhan na bado, asin itong mga gamit nin padi. Ninhulita sabi niya, an sa iyang ideya, sabi ni Jesucristo, day magdara ni ano man sa dalan, sugkod sana, ni sa tinapay, ni supot, ni kwarta, sa saindong hagos. Ini an sa iyang basehan. Kaya kan uminabot siya duman sa lugar na kung saan siya na ipadara, nagtutubod siya na ang Diyos matao sa iyang mga pangangaipo. Asin napangyari nga ni talaga na kan pag-abot niya duman sa lugar na ito, nahiling kan sa iyang mga parokyano na naging sensitibo na maray, asin nahilingan sa iyang pangangaipo, asin itinao kung ano man ang sa iyang kaipuhan. Minsan mga tugang, masakit isipon o imahinaron kung paano kita pigsusustiniran mahal na Diyos. O kaya kung paano kita nakakahawas sa kadipisilan niya to sa buhay. Hanggang sa punto na nakakanood kitang magsarig sa pagtubod, asin bilog na magtiwala sa pagtubod, lalong-lalo na sa milagrosong kamot kan sa tuyang paraligtas. Kadaklan sa sato napapasala sa mga desisyon, sa mga gigibuhon, huli sa kawaaranin pagtubod, asin tiwala kay Jesucristo. Imbis na magtiwala sa Diyos, mas pinipili niyato na magsarig kita sa satuyang abilidad o kapasidad, sa sadiring kakayahan niyato. Kunsiring, kita ang may sala kan satuyang mga desisyon, asin mga gibo, ninhuli sa satuyang maluyang pagtubod. Sigurado ako, kung ngunyan, isusubol ni Jesucristo sa iyang mga apostolis. Igwa siya ning mga panuguntugo na angay ngunya na panahon. Alagad, sa mga panuguntugo na ini, saro sana anday dyan mababago. An magtiwala sa Diyos. An sarong misyonero, danay na aram niya na an sa iyang pagbalangibog, an laog, bako an sa iyang sadiri. Asin ang resulta, kan sa iyang paglapigot, pagpagal, paghigos, bako huli sa iya, kundi huli sa mahal na Diyos. Ano mga tugang an karahayan, kundi kita nagigindayupot sa mga kinabano. Enot, nakakanood kitang magtiwala sa probidensya nin mahal na Diyos. Asin nakakanood kita na sa satuyang pagtubod sa Diyos, labi-labi na ini, tangani na mahipnuan sana an kakulangan niya tong material digdi sa kinaban. Sipon po niya to ini. Pirabayaan sa tong kaipuhan na pagpagala na kwarta sa bilog niya tong pagkabuhay. Naniba sa to, iyon na ang nagiging buhay. An sa tuyang pinapagala na kwarta kung nag-iisip kita. Saro ini sa kung pag-isip po, nagkukontribuer sa satuyang paghela. Nasa kahuri-hurihi, kulang pangani na pambayad ang satuyang pig-ipon asin pinagalan kung nagpapabulong na kita o nakahigda na sa ospital. Sinabihan ni Jesucristo sa iyang mga apostoles na dahil magdaranin anuman ni tinapay, ni supot, ni kwarta, o magsulot nindo ang bado. Siya nagpapasabot na dahil kita magparaha dit, hulita siya an matao kaini sa satuya. Kung ang Diyos itinatao an kaipuhan kan mga gamgam asin iba pang hayo, ano pa daw kita na sa iyang nilalang sa iyang kabaing asin ladawan. Kadaklan sa satuya, grabe ang paghadit o kahaditan pag-abot sa material, asin physical na aspeto sa tong buhay. An sa tong babaduon, an mga gamit na
high-tech ngunya na gadget, na kung pag-iisipon, kaya man niya itong mabuhay na ang mga bagay na ini, maayo. Ang problema kaya, tinutugutan tanaan kinaban, diktaran kita. Kaya kadaklan sa tuya, ini ang rason kung taano, pinapadusahan asin pinapasakitan niya toan sa tong mga sadiri sa pagtrabaho, tangani na may kwarta. Para sain? Para sa ano? Tangani na may bandera o may paghambog niya to kung ano anyaon sa satuya. Mga tugang, iniimbitaran kita ni Jesucristo na isip-isipon ang satuyang estilo nin pagkabuhay. Tabaka, uripon na kita kan kinaban, imbis na maging sarong maimbod, asin nagtitiwala sa Diyos na disipulo. Anhagad ni Jesucristo sa sayang mga apostoles, iyo ang magtiwala. Iyo man magin sa satuya. Sa saindang pagbalangibog, itatao niya ang saindang pangangaipo, magin man sa satuya. Kaya nakapagsabi siya na, iyo ang sa iyang tugon. Dai magdara ni anuman sa dalan, kundi isugkod sana, ni tinapay, ni supot, ni kwarta, o magsulot ninduang bado. Maabot ni Jesucristo na magsarig sinda sa saiya, bako sa saindang sadi. Iuman kita mga tugang, adaklan sa satuya, halos hinihiling tana, mas urug kita. Kaya nga ni, bako naman si Kristo ang satong nadadara kundi ang satuyang sadiri. Mas pinapaurug ta ang satuyang sadiri. Ang mga misyonero ngunyan, bako naman arog kay itong panahon na ang iba naglalakaw sana. Ngunyan ang iba nagpapalayog ng eroplano, nagmamaneho na ning auto, bako sa nang dakol sindang sandalyas, literally, dakol panganing sapatos, kadakol pang gamit. Mga pangmoderno naman ang sa indang pasilidad, ang mga gamit sa komunikasyon, sinapapahon-nahon naman, arog kan radyo, TV, internet, urog sa gabos, dahi na sinda nagsusulo-sulo. Igwa na sindang mga katuwang, asin kadakol pang nagtutuwang sa sainda. Ngunyan kita pinapagiromdom gabos, kita isinusubol kan Diyos na magin mga misyonero. Alagad, dahi taman kay puha na magduman kita sa harayo pa, madayo ka pa, mahali ka pa sa lugar mo. Maduman ka sa remote areas, tangani isa na makapagmisyon. Yaon ang satuyang harong. Ang mga aki, ang sa indong mga agom, o kairiba sa harong, nakaipuhan, madara niya to sa Diyos. Kadaklan sa satuya, igwa po bagang mga katabang sa harong. Masabi ka, masimba ngaya ako inday. Ika, maglinig, maglaba, magluto. Dahil mo pinasimba, pinaluto mo, pinawalat mo. Ika nakasimba, si katabang mo, dahil na. Ika sana nagsasa Diyos. Kaya darahon taman sinda. Yaon ang lugar kung saan nagkatatrabaho kita. Na kung saan ang satuyang mga pag-iriba, nangangaipon na pagirumdumunta kan mga bertud, asin manunungod sa katotohan. Yaon ang satong mga pagtaraid, na pwede sir, makapagdara kita nin katuninungan, pagtinarabang tabangan, asin pagtitiwala sa lambang saro, urog na duman sa mga may iriwal. Kita po baga kaya, pag minaagi sa satuyang mga pagtaraid, pag hinapot, masain ka, masimba lamang ngaya ako. Dahil mo alokon na, madya na mag-iba ka lamang, masimba kita. Dahil baka ika pa ang matintaran ta, uy, may isasabi ako sa imo. Late ka na lamang sa simbahan, nagparadangog ka kang istorya. Dahil mo na naabot si sermon ni Padi, si humilia, nagparadangog ka kang humilia, kan sa imong kataid, na imbis ko na dinara mo sa simbahan. Sa satuyang misyon kay puhantaan sungkod kan tiwala nin Diyos, tiwala sa Diyos, asin ang sandalyas kan pagkamot. Mga tugang ano na lamang daw ang satuyang naginibo, sangaran kan satuyang pagtubod, naihiras na lamang daw niya to ini sa iba. Huli sa kamodernohan kan sa tong panahon, garubagaan tiwala, asin pagtubod sa Diyos, dahil inaangay ngunya na panahon. It's not relevant anymore.
Huli tamas minasarig o minatiwala kita sa mga kinabanon o magin sa satuyang sadiri. Mas napupungaw panganay kita na kung dahi makagamit ng cellphone kaysa mapungaw kita sa pag-atinder ng Santa Misa. Halos ang ibangani dahi na nagtutubod sa Dios. An sa indang nagiging Dios, iyo an sa indang kaaraman, asin kadunungan, puder, asin kayamanan. Alagad ang katotohan, inigabos, mawawara. Pero ang Dios, padagos, nakaiba niyato sagkod sa katapusan. Kaya mga tugang, paghurup-hurupan niyato, igwa daw kitang hararom na pagsarig sa Dios, asin tiwala kay Jesucristo. O sa mga igwa kita na sa tong sadiri. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios samang makakamhan, Kagibo kan langit, asin kan daga, kang gabos na ihiling, asin dai na ihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon da kikin sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daingin lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, uli sa iya nagkaigwa kan gabos, uli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kiberen Maria asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa sato kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin sa ikatulong aldaw na payliwa, susok sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaon ning buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kay bakan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraw. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ang Diyos Ama nag-alok sa to na maging mga ministro niya sa pagharubay kan maray na bareta kan Ebanghelyo. Mamibi kita ngunyan para sa grasya na mamidbid ang dignidad kan sa tuyang misyon, asin sa dapat nakusog sa pag-utob kaini. Sa lambang pag-arangan sa tuyapon simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan na naglalakbay, makadagka sa katawuhan na magbago kan sa indang buhay sa maimbod na pagsaksi ki Kristo, sa tataramon asin sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga marahay na gibo kan misyonero sa mga banyagang lugar, makapaurog kan pagtubod, asin balusan sindanin dagyang ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tataramo ni Jesus, mag-erok sa puso kan mga magurang sa satuyang komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang asin ang mga biyadi, makamate kan kaumayan asin ranga na si Kristo sana ang makakatao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, magkamit kan mga premyo nin sa indang pagigo sa kadean kan Diyos sa good paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, idinirusay mi sa imo ang samuyang kamautan, tawi kami kan kusog na makasunod sa imo, dawa sa samuyang mga pagsubok, asin kasakitan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Loterhiya kan Eucharistia. Matukaw po. Thank you po. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagot pa man. Kaugmahan sa kuyang puso asing kalag na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asing buo. Inunusay ko sa imo katalingkasan ko para sa kaumawan mo. Kapagi ako kamurangan, na magdanay na manungkol sa imo. Matindog po. Magpamibi ka mo matugang tanganingan sako asinan sa indong atang makumanlugod kan Dios sa mang makakamhan. Ako ang manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nilingan mga atang kan namimibing simbahan asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Dios na makakamhan na dayong kasagkuran. Ta sa siring na pagkahirak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa man para tubos man sana. Binuot mong magisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa man, namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala ninday pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakan gabos na angeles asin santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo maugmang nagsasabi. Banal, banal ang kagunahang nga, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, anong ang sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, alatan ang inadigdig, sa ngalan ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Ano po? Kagurangnan ni kananggadan banal, burabon in gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring ambot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini. Tayo na sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man inkalis sa singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom kay ni. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkani ko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinagikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rex Andro asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat. Kurog na ito mga ginigiramdom niya mo sa misang ini asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen ay na kan Diyos, kay ba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay pa nakapagayagaya sa imo magkanigong magin, kay ras kan buhay na dahing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba na asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan kasarukan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yapon sa langit, ang panalo ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyaring ang buod mo sa dagat, insiling sa sa mong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya nonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala. Pinapatawad
Asin aray kami ang narahasa sugo, kundi arawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkairak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan ni tinataw ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Nagurangnan, bako akong maninigunay ka magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Jesus tinapay ning pagkabuhi.
among mga napapagal, asin napapahak sa mundo. Kakan, asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus an anak ning kaligtasan, tulo na bayad sa kasama. Mamibi kita. Kagurangan, namimibi kami, namantang ang mga atang inako, hulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan samong kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Matukaw muna po sa perang anunsyo. Pasalamatan ta po ang satong celebranting ngunyan na si Reverend Father Mark Anthony Beria. Salamat po, Padre. Ang satuya pong Mass Offerer, Adonai's Love Charismatic Community, siringman si Arne Arcilla and family, and Edgar Ramos. Ang satuya pong Akoleto, ang mga nagbasa, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa satuya gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padago sa pag-eri kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin may hinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Dios. Ang Diyos na makakamahan magbindisyon sa indo kan sa iyang pagkaherak, asin magpabulo sa indo kan kaisipan nin nakakaligtas na kadunungan. Amen. Danay kamong pakakanon sa arogan nin pagtubod, asin tanganing kamo magtagal, pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Biriko niyan sa indong mga lakad, pasiring sa iya, asin ipahiling nindo ang dalan, nin katuninongan, asin pagkamo. Amen. Asin bindisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamahan na nama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Ang tataramon na nadamo, ang dinapahay na nagpasok, ang murabod nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalan din tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon